Trazamos a cegas a liña incerta do horizonte, a cartografía invisible de mares en coordenadas. O tempo oculto en reloxos, sen agullas nin calendarios. Coas nosas mans curtidas nun millón de ventos, soubemos trazar os rumbos no papel en branco da ansia. Soubemos apuntalar o sextante baixo as estrelas preñadas de peixes. Nomeamos coa nosa fe meridianos e paralelos, orfos de apelido. Bautizamos fondos en nación. Coa nosa bandeira azul e branca fomos astrónomos na procura de cardumes perdidos no silencio. Náufragos da palabra amor, sentenciado nas bodegas baleiras, lobos de mar, encadeados ao destino innato dos seus corazones.